Jangmi niphai isi arni, Nijang Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi along kedo Langkeroi arong arat aphan Meghalaya chomang atum kaike keton-e lapen ahoi kedo Karbi arat aphan kaike ahut-ta kapedo sojo aputhak Langkeroi arong arat atum pen pherangke amei kepha. Non hetjong There achiklo niphai 25 arni bang 100 sose Meghalaya chomang atum kevangpak pen Interstate Border Pillar nangkepan ahok aputhak Karbi Anglong Autonomous Council pen kangsamdunri ajok rat atum pen ning kangsamsi chepaklangpon riti. Labangso amei kapedopon ahut Langkeroi arat aphan kopi apotsi ove pho mate ha ningkan 1990 aningkan pen keseng arong non puanta 1952 aningkan LP school ahem ihumvet pen thangnat akaprek ason kachingthur ason kipipon kavedet ma pu jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council aphan karjupon pedo. Langkeroi arong ke isi ahoi anujok ason. Bonta tovar, me, lang pen chenglok thangnat avarsai kipipon kavedet ke Langkeroi arong arat aphan kelangselet ma mate kelangrok ma puanta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan karjupon pedo. Throksi non 2023 anlo Langkeroi aphan BOP nangbipo pu alam. Setame pini arni an setame laso BOP abang ke aphong aphong lo dok dak, arleng ethe atum nangkelang, MLA sir Rupsing Teron alangli ta vanglo. Lapen Baido Rina Terangpi EM alangli ta vanglo. Setame pini arni an setame dak BOP nangbi thekthedet lang. Lasi laso BOP pini nelitum rong pen meeting dolo. Laso rong pen a meeting kedo abang ke pini penap angbong jongsi dak nelitum Langkeroi arong aphan BOP nangbibe pulo tangte nelitum ang kangtui angdeng an tame nelitum kachesongji aphansi chesiklo. Athe nelitum kachesik nangkokji adim abang ke nelitum dak Langkeroi pen Hamren court along an setame nelitum kedamji aphan kachesik kachingki kachingvai setame nelitum chepathik atlo. Lasi non ketangtang angbong nelitum dak border area along nelitum Langkeroi ke isi a pillar lo. Setame nelitum aphan dak thangta a development nelitum aphan nangkipi ave. Lapen nelitum aphan kereng avarsai ta ave. Lapen penap penap dik angbong jongsi nelitum Langkeroi arat atum jongsi pine kachethu kachethat kachepithi kachepeyang jo lason adaito nelitum along lason ahomoisa nangleroklo pulo tangte, association nangleroklo pulo tangte, komatlo ladak adai kechihumpo. Lasi nelitum ke rong arat atum akenang vekji ke lake. Non amat prapjin pen BOP abang nangbivek nangpo pusi nelitum Langkeroi AB arat atum pen setame kachiningri ponlo. Lasi neli kipudamji alam abang ke do-olang. Setame non laso alamthe kaningje damji la BOP alam abang ke pini penap angbong jongsi nelitum aphan nangbi dak na police outpost nangbibe pulo tangte nelitum kachesong setame ingtangkring pen chesong ponji pusi nelitum chesik tanglo. Lasi non nelitum neli phe kedo arat atum setame laso alam amukha abang ke anuttin ta aning kipung saidelo. Athe non nelitum ladak raikom atum jongsi ave pulo tangte kedo kethak nelitum ajo nerlo setame, mek kejang apor setame, arnivang setame lasonlo, kahuri kahuman, nangkether nangkehap jo lasonsi kaita jutjedetlo. Lasi nelitum aphan raikom saikhi atum nelitum along nangbilo pulo tangte nelitum asapso ning ahon, ning achethe ason nelitum ta dopo pusi nelitum non pini press meet pen nangtum aphan hang ponlo. Lasi non neli pen kaprek kethe keding atum dolang, sar muchot atum, lasi alanglitum setame laso a press meet along kapaningjeji aphansi neli ahin pen puthot pipon thulo. Jale itum kechipi alilo. Batai batai itum kesung lok apharmasi itum kechipi. Kopi apotsi itum aphan Karbi Anglong Autonomous Council, KAAC itum a-CEM pisi dun-ak ma. Lapen kopi apotsi itum aphan MAC atum do nang ma, MLA atum along do nang ma. Itum aphan dak kelang rop ma, ma koson ma, lasi neli pudam. Isi ningduk. Pi pusi itum dak chibu krong itum pini ason ason dak do nangkok ke isi ningduk alam. Along kaprek kaprek ilitum chepangbar dam pote nelitum arong helo, 1947 pen lo itum dak polling station dak kedo. Halaso angbong pen non an itum along. Lain LP school ihum pen alang itum along dak ke. Isi pillar dak dolo, pillar anta arni si chu lapang apa chemang damang pi phuk thulang. Aputhak laso LP school ta bang menang ke lo, kedamtang chuneng, police apu sang binon plus la land allotment mondol atum an itum chehangji, lason la revenue an itum aphan backdate nangpini pusi itum dak pini rat pen itum chingvai. Lahelo, ningke oi alam lo, ba ningke pung alam lo. Penap dik pen non before MP election, tovar pen pulo tovar, black topping nangji, batai batai ilitum chesong lo. Chomang atum choi nangkangsek, chomang atum nupak rongrang evan ilitum chedan nanglo. Non penap nang dik abang ke kopilo ne itum future along chipu thedetlo. Ivi phit tong ilitum kedo pulo ne, kopilo ne si itum ta chechak ne lo pulo si. Non am immediately abang ke police outpost abang nangpi nangpo, plus tovar mesen nangpo. Jongsi la before MP election vangvedet pulote itum la rong phli pho itum don suri isi pupe seta la don pharo porchong bang ilitum chedani pusi itum ladak havar itum border kedo atum pen itum pini aso message pen itum chipililo. Labangso alamthe ke ningduk lo nelitum, nelitum aphan nanghumri abang avedet, bate ning ne pethe abang avedet ason. Lasi nelitum chematha damlo, je border a pillar ke nelitum rong arat helo, nelitum helo pillar, main pillar lo. Lasi kolo puson si lapu-an anta Karbi Anglong akethe keding atum nelitum aphan thang abirta chola avedet ma pu. Lasi ning Karbi Anglong KSA atum aphan ke neli ning chingduk lo. Alanglitum havar havar pen chepangrum si nelitum aphan nangkahumri KSA atum dak nelitum arong aphan nangkahumri apot neli ning aklong pen ning chingduk lo latum aphan. Lasi ketangtang Congress asorkar arni sitame nelitum aphan dak BOP nangbipo pu ning kapethe pon ko-an lo ne setame dam-etlo lata. Lapuson thot si non BJP asorkar arni sitame nelitum aphan BOP nangbipo pu abatai batai nelitum longle adim aklong lang, theng lang kecho nangji adim ta nelitum paklang dun thailo sitame nelitum aphan pan dojoi. Lasi arnisi chomang tuvang pak arni ke nelitum thodun pak lote avi aphik lo loke. Lasi nelitum dodun klip lo. Lasi non abang ke jongsi BOP nangbivekpo pulote adim ta nanglang nangnelo, aklong ta nanglang nangnelo, nangbiphit non lake. Nelitum apai seta, nelitum ahongkup along sitame nelitum chepekpo lake. Lasi jongsi prapjin pen nangbibe pulote non nelitum kachesik abang ke nelitum rong arat pen sitame nelitum angsong angdeng anta nelitum chesongpo, labangso aputhak nelitum KSA aphan ning chethelo, KSA atum pensi nelitum hangsong anta me nelitum labangso aputhak chesongvekji pusi nelitum rong arat sitame nelitum pini chingvai dutlo.